Arrechegarse, porque agora ides vivir unha experiencia única aquí, neste escenario de Verbena Galega. A verbena, como sempre foi, pero como nunca vichedes. Xa vos anuncio, como digo, írseme preparando, porque ides flipar coa verbena.